ចាអញ្ចឹងកូនកូនទាំងអស់គ្នាបើគៀវភៅពុំវិជាសាស្ត្ររបស់យើងឡើងមកកូនចាអញ្ចឹងកូនកូនទាំងអស់គ្នាបើសៀវភៅពុំវិជាសាស្ត្ររបស់យើងទៅទំព័រទី2ចាហើយកូនទាំងអស់គ្នាអានមេរៀននិងផ្ទៀងមេរៀនជាមួយអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូនឹងអានមេរៀនជូនកូនទាំងអស់គ្នាចាអញ្ចឹងកូនទាំងអស់គ្នាចាំស្ដាប់ហើយនឹងផ្ទៀងចាជាមួយនឹងអ្នកគ្រូចា មេរៀនទី1ការសម្របខ្លួនរបស់រុក្ខជាតិចារូបភាវៈមានជីវិតទាំងអស់អាចលូតលាស់និងបន្តពូជបានចាអញ្ចឹងការបន្តពូជអីគេទៅកូនការបន្តពូជចាការបន្តពូជគឺជាការបង្កើតចាអីគេកូនកូនចៅជំនន់ជំនន់ក្រោយចាអញ្ចឹងសម្រាប់រុក្ខជាតិការបន្តពូជរបស់រុក្ខជាតិគឺជាការបង្កើតកូនចៅជំនន់ជំនន់ក្រោយបន្តទៀត จ้ารูปจิตជាភាវៈមានជីវិតចារូបจิตមានច្រើនប្រភេទហើយដោះនៅស្ទើគ្រប់ទីកន្លែងចាកន្លែងដែលរូបจิตដោះលូតលាស់ហៅថាជំរកចាអញ្ចឹងកន្លែងដែលរូបจิตដោះលូតលាស់គេហៅថាជំរកចាជំរករបស់រូបจิตមាននៅក្នុងឬលើទឹកចាអាចជានៅលើទឹកសាបនិងទឹកប្រៃ ចានៅលើលើកោកចាអញ្ចឹងរុក្ខជាតិគឺមានទីជំរកទី1គឺនៅក្នុងទឹកចាឬក៏នៅលើលើទឹកអញ្ចឹងរុក្ខជាតិខ្លះដោះនៅក្នុងទឹកដូចជាអីគេកូនដូចជាដើមឈូកចាដើមប្រលិតចាដើមរំចង់អីហ្នឹងគឺវាដោះនៅក្នុងទឹកចាចំណែករុក្ខជាតិខ្លះទៀតគឺដោះនៅលើទឹកដូចជាអីគេកូនចកំផ្លោកអីជាដើមហ្នឹងសុទ្ធតែដោះនៅចាលើទឹក ហើយរុក្ខជាតិមួយចំនួនទៀតចាគឺដោះនៅលើលើកោកចានៅលើកោកគួរដឹងហើយមានចេកស្វាយដូងនៅរុក្ខជាតិជាច្រើនទៀតរៀបរាប់បាត់អស់ហើយណាកូនណាចាសិតតែដោះនៅលើលើកោកចាឥឡូវយើងជួយដល់ចំណុចទី1ចារបៀបពង្រាយគ្រាប់របស់រុក្ខជាតិចាតើរុក្ខជាតិពង្រាយគ្រាប់តាមវិធីណាចារុក្ខជាតិភាគច្រើនដោះលូតលាស់ចេញពីគ្រាប់ จ้ามนุษย์สัตว์ខ្យល់និងចរន្តទឹកជាភ្នាក់ងារពង្រាយគ្រាប់របស់រុក្ខជាតិចាអញ្ចឹងសំណួរមិញគេសួរថាតើរុក្ខជាតិពង្រាយគ្រាប់តាមវិធីណាចាអញ្ចឹងរុក្ខជាតិគឺពង្រាយគ្រាប់តាមរយៈចាទី1ណាគេកូនគឺមនុស្សចាអញ្ចឹងមនុស្សញ៉ាំចាផ្លែឈើឬក៏ចាផ្លែឈើដែលមានគ្រាប់អីហ្នឹង អញ្ចឹងពេលញ៉ាំហើយចាបោះចោលទៅក្នុងទៅព្រៃតែទៅលើដីដែរទៅគឺវាអាចដោះ จ้ารูปจิตจ้าให้ภิกษุมีมื้อទៀតคือไอ้กอนสัตว์จังสัตว์โดยគ្នាอ๋อเนี่ยครูเฮ็ดไอ้บ้านจะสัตว์ទៅជាអ្នកពងរាយគ្របរបស់រូបจิตจ้าไปสัตว์ទៅស៊ីจ้าគ្របរូបจิตផ្សេងផ្សេងจ้านៅក្នុងព្រៃឬកន្លែងដែលវាដោះលូតលាស់ហ្នឹងអញ្ចឹងសัตว์ស៊ីហើយវាខ្ជាក់ចោលនៅក្នុងដល់លើដីឬក៏ក្នុងព្រៃអញ្ចឹងគ្របរូបจิตហ្នឹងទៅប៉ះនឹងដីក៏វា វាដោះបានដូចជារូបរុក្ខជាតិដូចគ្នាមួយទៀតគឺខ្យល់ចារដូចគ្នាខ្យល់ក៏ជាភ្នាក់ងាររុក្ខជាតិរបស់រូបរុក្ខជាតិចានឹងចុងក្រោយចំណុចគឺអីគេកូនគឺចរន្តទឹកចាហេតុអីបានជាចរន្តទឹកជាអ្នកពង្រាយគ្រាប់របស់រុក្ខជាតិចាអញ្ចឹងកូនឃើញហើយរុក្ខជាតិខ្លះវាដោះអែបជាមួយនឹងមាត់ទន្លេស្ទឹងអូឬក៏រុក្ខជាតិខ្លះវាដោះនៅលើទឹក จ้าจังรูปจิตได้มีพลายมีกรอบนั้นไปได้เวียโตเวียเต้าเวียเต้าขจอลดอกเคลียโจดอกน้องตึกจังตึกนั้นก็เชียเนี่ยน้อมจ้าออยมีนจ้าออยมีนรูปจิตดอกโดยทีเนี่ยจ้าโอเคแล้วจึงได้จำนวนบรรทออ่ะจ้าตีปีก่อนก่อนตุ่มปัวตีใบจ้าเชียงโจมาได้จำนวนตีปีการสำหรับคลุนระบบรูปจิตจ้าตารูปจิตสำหรับคลุนแบบไม่ดำใบรู้น้องน้อง បាយកាសឬក៏អាកាសធាតុកន្លែងដែលរុក្ខជាតិដោះលូតលាស់ចាតើស្រីរៀងអវ័យខ្លះជួយឲ្យរុក្ខជាតិរស់នៅក្នុងជំរកបានចាក៏ជំរកក្នុងទឹកអញ្ចឹងយើងមិនបាននិយាយគ្នាឲ្យថារុក្ខជាតិមានជំរកពីរគឺនៅក្នុងទឹកហើយនិងនៅលើលើគោកចាអញ្ចឹងជំរកក្នុងទឹករុក្ខជាតិទឹកមួយចំនួនចាដូចជាចកកំផ្លោកឈូក ប្រលិតចាមានលក្ខណៈដូចតទៅចាមានឫសខ្លីៗអានេះគឺជាលក្ខណៈសម្របខ្លួនរបស់
cha đồ bò đồ chết đế rù nâu khá nóng cha đại đọc nóng khá nóng khá nóng tật cha chẳng miên rư khởi khởi xâm rạp sọp tật cha nâng xa thiết trình chấm đai rồi liếc khá nóng tật cha miên bay cha xong tốt miên bàm bà hóng xâm rạp ở chỗ chlòn cắt cha nâng sọc tật cha bà hóng ní chuộp chì mùi nâng sô mát rồi bò sật cha đồng bay đập nón xa là thiệt chỉnh chậm cha miên sắc sầm rập tổ tuôn bình lưu bệ hạ tật đồng bay phần lật á à ha chẳng còn đồng ngọc thiệt đồng cục khí mày nói con tha rục và chiết phần lật ha tam được dễ cà thơ rẻ mây xóm sầm vô cha chỉ mùi nắng bình lưu bệ hạ tật cha chẳng dân bà to là đòi chùm rốt nó lơ cột cha chùm rốt lơ cột cha cáo bị đọt lụt lọt nông tết rụt bà chết có ai đọt lửa cốt đồ chết đọt nông nông bấy nâng việc sạch phòng đại chà chùm rốt nông bấy chà nâu nông bấy nây bà tê Campuchia miền đọt rụt bà chết trở nà rụt bà chết tiếng nốt khla miền sạc thùm thùm tai miền chùm nguồn tịch khla miền sạc lợt lợt tai miền chùm nguồn tràn hai chla tổng khỉa chà rốt bà chết khla miền trung triê thôm thôm khla miền trung triê tổ tốt khla miền trung triê chìa vỗ khla rô nâu đòi xá đòi xá kê chà chăng rốt bà chết cứ miền tràn sẵn thàn chà miền thôm miền tốt chà miền lập chà hay rốt bà chết khla cứ chìa bộ phê chìa vỗ mất chà đứng rốt bà chết chìa vỗ miền cô nà sko lấy gót chà đồ chìa ấy gót chà tùm bèn bài chu chà đào mấy cái tiết con chà ẩu lập chà tật sợi nó cứ chia miền thần thán chia vò chà hay rục chìa khát chết cứ miền thà rùa đòi phân bẹ lỡ rục chìa mùi xếng xếng chết đồng bài miền chỉ vật chà chân lẹ cả nạ tiền ổ ni bằng hàng thá rục chìa miền trái riêng xâm rạp xâm rọp khốn đồng bài cả ca lụt lụa rồi bỏ luôn chả chẳng con khơi nhé tha rồi có chết nị môi cứ miên lẹ cả nạp xe bị xe xem xếng xếng nìa đầm bấy xùm rọp luôn rồi bỏ kê chả đầm bấy rúa rùa nâu chả cực mạch chật than tiền o tiền rồi đầu đau rồi gọi rồi đầu rõ chè chả chẳng dân bật to tàu tùm bò tì bốn con chả dân tùm mơ chùm rộp nâu lớ viên sạch chả nâu lơ việc sạch miền rục chiết tạch tuổi này chà pru nâu tì nốt miền à ca sạch thiệt cả đáo hai bùn sâu miền tật tật tề chân con đằng ấy tha rục chiết thì tu tấu cứ trâu cài cái con trâu cà tật chà trâu cà bật lửa bè á à, tật chân rục chiết đẹp đâu nâu lơ việc sạch cứ chì rục chiết đáy trâu chà miền đẹp cả nạc bị xe chà tơm ai ru nấu nâu lơ việc sạch bàn con đằng ấy tha nâu việc sạch cứ miền à ca sạch thiệt đáo thấy miền tật chà chân rục chiết đài đọc nâu việc sạch chìa rục chiết tội tốt bùng sâu miền sạch rưu khá miền sạch chà đòi xa tay sạch rồi bọc vía ruốn prai prua khai chìa bẩn lá khá nông đau miền tốc chiết tật chán nâng miền rưu vẹn vẹn chà lẹ cả nạ tiền ọt ní bằng hàng tháng rục chiết miền sợi riêng xâm rạp xâm rộp khuôn đồng bay lụt loa nâu viên việc sạch chà chân rung của chiếc đài đọc lụt loa nâu đồng bọn việc sạch cứ chìa rung của chiếc đài là mình sâu miền sạch chà rư có sơ tài khá miến sạch tài mà đòn chà hai miền rư quên khó phi rung của chiếc đài đọc nấu khá nóng tật chà rư có nâu lửa cột chà chịp xếp rung của chiếc đài đọc nấu khá nóng tật cứ miền rư khlấy chà chân rốt cuộc chiết đại đông nông việc sạch con score lấy con chà tìm muối cứ ấy con chà đam đồng bóng dẹ chắc này cô chưa tha cô còn nói cái này bọc chỉ score đam đồng bóng dẹ chà cứ chia rốt cuộc chiết này thôn nắng à cá sạch thiệt chà vì ai đọc lụt đó nấu đồng bóng viên việc sạch bàn chà chắc mình toa pi con bàn đập cả phần dồn mê riêng đừng ăn mê riêng đồng bóng nhạc rốt chà nhạc rú chà nâng miến chà sùm núa đầm bấy chà xả lập bóng mực ta côn bàn dôl ông pi à tần ấy nâng khlâm xa bọc mê riêng
dương bàn bộ phần màn chà chân con ngọt nía tiêm chà cái lệch mơ cái đàn thiên mà dương ngọt nía chà hay tiêm chấm lái chà tiêm chấm lái sản phẩm lái cho mọi người cùng ngọt nía thà ta con cò tì bàn sắp xa khâm xa mê riêng cho mọi người cùng đua chơi ta con bàn dôn từ lực khâm xa mê riêng dương bàn phần màn kia rồi chà chân bà con chơi sầm nụ đi bán chà so mình chia tha con bàn vô làm việc làm xá mê riêng bà nhớ chà bàn cho bà lộ hời chà lâu con có lấy một đa khiên chì mùi nhạc rưu tầng ngọt nế chà sầm nụ trẻ rì tí mùi ta rô cà chiệt bùng rì cọp tam vị thí nà khla chà sầm nụ tí pí đôi mặt đạch đài hao tha trùng rộp chà xong nua tì bấy ta trùng rộp rộp bò rộp khả chiết miên phùn man à vầy khla buồn hai tà vầy ban chìa rộp khả chiết phía trả ấn trụ slắp nâu rộ đậu prang chà chân miên buồn xong nua nhạc rô tốt bê lại còn pi nè tí chà xong rạp nông cá sly sầm nua chà bánh tay tiết này cứ nâng chà đo chầm lái đồng bài con tiền to tha ta chầm lái đồng bài con để bán con bán sly nâng chà trầm trâu đô chầm lái đây là cứ bán bán sly đây là tề chà chắc là cô chưa chịu tha con và có chị sly bán trầm trâu cục cục kia này con đấy chà to à lâu con mập tiền chầm lái bà con chỉ muốn để cứ tặng ngọc nía chà chầm mớ ta con nát lá đây sly trâu đâu chùm lại bọn đẹp cửu chà tiền mà con chà trâu á con chà lâu dân mơ tầng học nia mơ trâu bùn màn xùm nú kho bùn màn xùm nú chà tỏ á lâu dân chạp đào mơ chùm lại tiền tòa chùm lại con chùm mùi đẹp cửu tầng học nia chà chôm lại chà tí mùi rốt cả chiếc cùng riêng cọp tam rồi dễ chà mình nú sát chó nâng chà rón tức chà những người dân bản sập xa làm xa mê riêng hát này con đấy thà nẹ nghe cùng riêng cọp bò rốt cả chiếc cư miến mình nú sát chà chó nâng chà rón tức chà trâu tầng ngọt này con chà à lấy dân chơi là đo xong nụ tí pi chà chùm lại tí pi đài là hao tha chùm rốt cứ chia cần lại đại rốt cả chiết chà đo lụt loa chà chẳng chùm rốt cứ chia cần lại đại rốt cả chiết đo lụt lụt loa chà anh lấy dân cho đo chùm lại tiệt bấy chùm rốt rồi bỏ rốt cả chiết miền pi cừ chà chùm rốt nóng tật rứ lỡ lỡ tật chà đại miền tật sáp nâng tật tật prai chà chân con đăng hay thay chùm rốt nó lơ tật rư có con ông tật nắng vì ai đọc nó chà con ông tật sáp rư rụt cái chuyện là tiết cứ đọc nó con ông cái con tật tật prai cái hào như hà tật sáp xạ một chà chùm rốt lơ lơ cô chà chùm rốt lơ cô cứ miên chùm rốt nó con ông con ông prai nâng chùm rốt viên việc sạch chà mà hai con trầm trâu đây chùm lại đây này cô bằng hai cái con chà à lâu dân có to đó xong chùm lại tí tí buồn chà ban chia rô cơ chiết thịa trả ấn chú sạc nâu rồi đầu bán chà đàm bầy rẻ xa tật tục trình chấm đá pru nâu rồi đầu bán à ca sạc thiệt đào khlăng thơ ai phê chùm hai tật trả ấn chà chân xong nụ tí buồn đi mù là hai bà con tay tật khơi ha nâu đầu đầu prang chị tu tấu cứ khơi đào một cái chìt chà tiền tôi chẳng thống cứ chú sập chà chân cứ mù là hai cứ đồng bầy cái con chà rẻ xá tật sầm rạp chỉnh chấm đào chắc bà sân chia một cái chìt viên nâu tay bẩn to ọt chùm một sập té chân ca chấm nái tham một pol đo tao đo sập ai bẩn tham cái nắng thua ấy vì tụi tôi rong hành được thấy nó cài cái sạp khuôn khuôn ai chả sạp tiếng đáo sạp tiếng tiếng lần chân vị thi đồng bay cao phía nó sầm rộp khuôn nó cả việc đáo cứ đủ cái chiếc chả chung rút sạp ấy ồ pru lệ xá tất tục chân chấm đào nó về đà khai vô xa vào đó chả nâng trấu
tật phiền đầu miền tật cực quán cứ nắng lụt loa trên chía thì sắc sắc kiểu thay láng làng vinh cha mạch đá con chầm lời bạc con trăm trâu đôi chầm lời đại nhạc rù bàn và đòi lời được đạt hiện đây con cha chân đại cụ sừng không thá con đừng ngọc ní rồi còn chưa chịu thay con đừng ngọc ní và có chía lời trầm trầm trâu cha chân và toa pi chọc sầm nùa trẻ đình đi cha nhạc rù có miền chi mê riêng sẵn thà đồng bay chùi bằng thai một bụng rừng bằng thai con căn tại bàn dốt cha ta lơ khlâm xa mê riêng bỏ dường căn tại chấp ba nâng phi chùm râu bằng thai một tiệt cha hay mê riêng sẵn thai đi phong đá cư nhạc rù cha đọ xong chanh màu bí khlâm xa mê riêng nâng dùm nụ tê rì rồi bỏ dường để bàn sắp xa bằng mình cha chân con cơ lệch mong mơ cơ đá khiến mê riêng sẵn thai bỏ dường đằng ọ khăn ý cha chân mình đi thay đổi để con rụng lực mê riêng cha con loan tài mơ mê riêng rằng thay đằng mắt con đừng vô làm phí à tình đây rồi bỏ mê riêng hai cha à lâu con cho rụng an mê riêng rằng thay chứ mùi nhạc rù tầng ọc nha con cha mê riêng rằng thay chung rốt cứ chia còn lãnh đài rút khả chết đó lụt lùa cha rốt cái chết bùng rì cọp tam rồi dễ mình nấu sát chó nâng chà rọn tật chà đai chiếp nẹ nghĩa bùng rì cọp rồi bỏ rục khả chết chung rốt rồi bỏ rục khả chết miền phì cứ chung rốt nồng tật rư lử tật cha tật sạp nâng tật bay nâng chùm rột lờ cốt chùm rột nồng bấy nâng việt sạch ban chia rô kịch chiết thiệt tráng chú sạc nâu rỡ đầu bắn đàm bay địa xa tật tật trình chậm đám trua nâu rỡ đầu bắn a ca sạch thiệt đào khlang thua ái phê chồng hai tật tráng cha chân không mê điên thằng thạp ní cứ cô bỏng nón đầm bấy ở côn dôl cha nó không xa mê điên là bỏ dương nó không hay ní ở can tại bàn chỗ ba cha đừng xí chung đầu cha chân ở bên to pi bên chọc cha mê điên thằng thạp cứ ở tuần này nó có ở tuần chọc tế nè cứ chân đang tha ta phê đời dương bên chọc mê điên chung đầu đi hai ta côn bàn dôl nó ở tầng này không xa mê điên bàn chỗ ba luộc một phần mát cha nè cứ miên chia lùng hạt cha bấm pin chân lo cha chia là bài sắp xá cha đo cồn đằng ngọc nia cha lo dân mò mờ đằng ngọc nia xạ tu tia chầm lời đằng ngọc nia mất con cha xạ tu tia chầm lời đằng ngọc nia chầm mùi nhạc kêu hay đằng mật luôn thế nào bao giờ mất con cha xạ tu tia mất cha chân lùng hạt bấm pin chân lo cha nghi xuôi cha bà con trả lời tao nghe thấy thà con vô lòng pi khâm sa mê đi nó không ngày đi bàn cho má bà lô hai cha tỏ à lâu con ngọc khi cái lệnh mơ cha lùng hạt tầng ngọc khi nó lời cái đặc thiên tầng ngọc khi chỉ muốn nhận cứu cha lùng hạt bấm pin chân lo cha cho bấm pin chân lo thang cầu ao ban trầm trầu cha menu sạt cho nừng cho chớ chia nhẹ nghĩa cùng lý cọp cho chớ cha còn lại đại rục chiết đo lụt lúa hao thả chót cha chùm rốt rục chiết miến chùm rốt nồng tất nâng chùm rốt chót cha mày đã con ai bồng bình bàn thế cha lúc này cô tục về con muối này tí nông ca đâu chùm lại màu bồng bình cha hay nâng một tiếng to chỉ muốn này cô tặng óc nè cha mày đã con khơi hay là nấu cha bậc thầy chỉ khơi nghe cô nặc nhom yol mê điên cho bay nè cô lùng hạt pan đang cứ nghe sưu bóng phật cha lao dương một tiếng chậm lại tu cha chỉ muốn nè cô tặng óc nè cha ok hai nè cô tỏ lao dương chập đầu mình nấu sát cho nâng chột ấy cái con nâng ấy nâng ấy ghé chia nhẹ nghe bùng ấy cơ hoặc nâng ấy nâng cha nâng cha nâng cha rón ấy con cha rón tật
cha chấn nâng chà đòn tất chia phne nghĩa cùng rí ấy crop trời trời crop ấy cha học con crop crop ấy crop rô khá cha crop rô khá rô khá chiết cha chia phne nghĩa cùng rí crop rô khá chiết cha bắt to tiếp con cha còn lại đại rô khá chiết đó lụt lúa hao thà hao thà ấy con cha ở con hao thà chúng cha chủng rốt ôi con này cô bà cài bà cán nà cha hao thà chúng chủng rốt cha chủng rốt rô khá chiết miến chủng rốt nồng tất nâng chủng rốt ấy con chủng rốt ấy cha chủng rốt lớn cha lơ cô cha chùm rốt lơ cha xong tô cha chùm rốt lơ cô cha hàng ấy này cụ lục ấy nát cha chấn chùm rốt lơ cô cha chấn khơi tha lùng hạt vùng bệnh lọ dương bỏ dương cha bàn mình chọc hết chấn môn nâng mình chọc cha mê riên chùm rốt mê riên trong thằng ngày nít cha này cụ có miền kịch cạp tè cha xâm rạp với cô đang ngọt ní cha thơ cha nấu nấu te đồng bay ở bệnh chạ nâng cùng rụng lấp nấu mê riên bằng thèm cha đồng bay con can tại do chỗ bác cha ta lơ khlâm xa mê riên chân con ngọt nía xông chô ruộng cha thơ cái cạp te thằng ngọt nía cha chân cha cùng bên cái cạp te chun cốn cha